sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, exclusive, dating Vice Presidente Attorney Leni Robredo mas gusto magbalik pagka-congressman kani katulong distrito kan Camarines Sur kaysa magsenador. Pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa siyudad kang Naga para sa groundbreaking ceremony kang housing project, welcome kay dating Vice Presidente Attorney Leni Robredo. Misis sa bagong pangaki sa Banwanin, Minalabak, Camarines Sur. Biktima subot ng panglulupig, PNP, nag-iimbestigar pa. Anniversary concert and recital, ginibukang Sabado, kasumpay kan ika-76 Foundation Anniversary kang Naga College Foundation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Dating Vice Presidente Attorney Leni Robredo nakipaghampangan sa manlain-lain na stakeholders sa Naga asin sa mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga para sa paghamanin lakdang sa isyu kang halangkaw na singil nin kuryente. Aramon taban ng kompletong details ken sa report ni Melvin Machado. Nakipaghampangan si dating Vice Presidente Leni Robredo sa manlain-lain na sektor kang siyudad kang Naga para papusugon ang sedang posisyon sa isyu kang halangkaw na taripa ng kuryente na pinagsisingil kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative. Presente man sa nasabing pag-urulay si Alcalde Nelson Legacion asin mga opisyal kang sangguniang panglungsod kang Naga sa pangingenot ni Vice Alcalde Neni de Asis. Titiripunon ang gabos na suwestyon na iuman ang ilalatag sa pakikipaghampangan ninda sa mga taga-energy Regulatory Commission na mabisita sa siyudad kang Naga. Nagpapasalamat kita sa ERC, kay Chairman Mona na diin nagduwang isip na kang inimbidaranta, nagtuga-tulos na madigli para magdangon. Na si meeting taon yan, in preparation for that, na sana mapaabot na si Boses ta para si magkakanigong solusyon. Maitao, lalo na ta under sa ERC mo din si pag-review man si mga PSA, si pass-on provisions. Maisihan ta lang dahil aramtan ang iba pag dahil nagbe-benefit sa consumers day man ito pigsusunod. So ano si mga rekurso na yaon sa tuya para si mga consumers tama protection na. Apuer kan isyu sa kuryente, di man maiwasan maihapot sa dating Vice Presidente ang sa iyang plano sa politika, senador o balik kongreso. Siguradong di ako masenador. So kung madalagan ako, mag-congressman ako. Kung madalagan ako. Pero bako kuman kaya yan ako lang madesisyon. Siyempre sa pagpurulay kang grupo. Pero man sa kuya na okay man ako hindi magdalagan, okay man ako magdalagan, kung saan ako mas kinakaito. Pero senador, harayo sa posibilidad. Dahil ang pagtugod ko, dahil ako naaangay sa trabaho. Mas gusto kong trabaho itong may constituency work. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, welcome kay dating Vice Presidente Attorney Leni Robredo ang nakatalaan na pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa siyudad ng Naga para sa groundbreaking ceremony kay housing project kang gobyerno. Susog sa dating Vice Presidente, ang anuman na nakakarahay sa siyudad ng Naga ang mayo siyang nahihiling na problema o rugna kwarta man subot ini kan gobyerno. Okay man yan. Kung dawa anong makakamaray sa kuya, okay yan sa kuya. Lalo pat kwarta yan kang gobyerno. Kaya saro yan sa mga agrangay kumbaga kang nakaaging administrasyon. Nadawa Vice President ako, naging housing secretary pangalan ko, pero may kwarta ang housing sector. Amon yan, kung may kwarta ang housing sector, dapat siguro doon na makikinabang si constituency.
Mientras tanto, mayo pang direktibang nariresibi ang Naga City Police Office kasumpay kang nakatalaan na pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngunya na semana para sa groundbreaking ceremony kan housing project kan gobyerno nasyonal. Siniguro man ni Police Colonel Pacalso ang paglatag nindaning seguridad in kaso madagos ang pagbisita kan presidente kan Pilipinas sa syudad ng Naga. Wala pa kaming nare-receive na direct message or memorandum from regional office, but as early as now ay makiki-coordinate kami para as early as now ay malaman natin kung anong itinerary at kung ano yung activity sa pagbisita ng ating Pangulo dito sa Naga City. Padagos pa sa mga bareta, Police Colonel Nelson Pacalso asin mga pag-iriba kaining opisyal kang Naga City Police Office tinawan onra hulikan matrayumpong kampanya kontra illegal na droga. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Pinanginutan ni Naga City Police Office City Director Police Colonel Nelson Pacalso kaibahan ng ibang opisyal kang Naga City Police Office ang pagresibi kang Resolution number 2023-037 na inaprubaran kang sangguniang panglungsod na nagtataonin pag-umaw sa matrayumpong kampanya kang Naga City PNP laban sa illegal na droga. Susuki Police Colonel Pacalso ang araw kaning pag-umaw sa kampanya kang Naga City Police Office ang dakulang pampakusugbuot sa mga members kang Naga City PNP. Yes, talagang nakakaano sa ating mga kasama, nakakaboost ng moral sa ating mga kasama at tayo ay nabigyan ng resolution, appreciation para sa kanilang hard work na ginagawa laban sa illegal drugs. Idinagdag pa kang opisyal na bakulang initrabaho kang Naga City Police Office imbes may pakiaram ang gabos na dai mainvolto sa illegal na droga. Tulong-tulong tayo, advisean natin ng ating mga kamag-anak, kapamilya at mga kaibigan na hindi ma-involve dito dahil ito ay nakakasira sa family, sa individual mismo. At dito rin nag-i-start ang ibang crimes sa pagnanakaw kung sila ay wala ng pera. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pinag-welcome kan mga opisyalis kan lokal na gobyerno kang Naga ang mga kandidata kan Face of Beauty International Pageant na nag-atindir sa flag raising ceremony kan subagong aga. Ang 41 kandidata ang nagre-representar kang sa indang kanya-kanyang nasyon ang nagpabisto kang sa indang sadiri asin nagpaabot man ning pag-umaw sa lokal na gobyerno na nag-imbitar sa sainda. Padagos pa sa mga bareta, fire drill sa mga establishmento komersyal kang Naga dakulang tabang sabi kan Bureau of Fire Protection. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Kan nakalis na simana, mga estudyante kang Camarines Sur National High School Libuton Campus ang pinag-obserbaran kang Bureau of Fire Protection kang siyudad ni Naga kung paano ang gigibuhin kaso may makusog na linog na mamatayan sa siyudad. Kasubagong aga, mga empleyado sa tenant kan SM City Naga ang nagpartisipar sa ginibong fire drill. Maski may regular subot na pakikipag-koordinar ang manehmento kang establishmento, iba man subot ang aktual na pagkukundusirin fire drill. In terms of level of awareness, sir, we're naman po closely coordinating it with the tenants. Meron po kaming normal na mga orientation na ginagawa with the tenants, but iba pa din po yung may actual tayong ginagawa. So basically po, this is an application kung ano man po yung mga napag-uusapan namin during the regular orientation that we have with the tenants, with our affiliates, and also pati po ng mga kasamahan natin dito as our frontliners, the janitorial and security team po. Sa lado kang Bureau of Fire Protection, ang kabusubot na establishmento ang pinagmamanduhan na magkaigwa ng fire drill na nagkapirang beses sa loob ng sarong taon. Para kay Senior Fire Officer 1, Restituto Daet Jr. kang BFP Naga, dakulang tabang ang pagkakaigwa ng fire drill sa mga establishmento. Dakulang kaimportante po dahil sa paagi po kay ng fire drill, pinaghahanda po kita si mga occupant kang sarong structure or building kung paano mag-evacuate sa indang kanya-kanyang lugar in times of emergency po, kang particularly halimbawa kasulo na po. Although uga pa po kitang ibang emergency ang pinag-prepararan like itong earthquake, pero sa lado po kang Bureau of Fire, ang actually po talaga ang pinaka-focus may is ining manunungod sa preparation manunungod sa pangyayari ng kasulo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Sa pagbabalik kang news break, bagong pangaki na misis biktima sa buot ng panglulugo sa Minalaba, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Padagos pa sa mga bareta, bagong pangaki na misis sa Minalaba, Camarines Sur, pinaglupigan subuot sa atubangan kang sa iyang live-in partner. Ang details ken sa report ni Jerome Breeze. Padagos pangunya na pinag-imbestigaran ka ng Philippine National Police sa Minalabak ang insidente ng panulugo sa sarong 19 anyos na bagong pangaki sa atubangan mismo kan sa iyang live-in partner sa sarong coastal barangay sa Banwanin, Minalabak, Camarines Sur alas 2 nin magahon ka nakaging Sabado. Sigun ki Police Major Ronald Brugada, mayo nin formal na reklamo sa PNP biktima, alagad pigdumanan ang lugar asin pigkumpirmar ang insidente. Nakasulot subot ni Bonet ang suspect asin tinutukan nin badil ang lalaki hasta sa piglugusan ng biktima. Kang naaraman mi ito, miski mapang report nga ni, apang late na nga ni, dahil pang report, pig for verification, pig dumanan mi, no? And nahiling mi ang area, dahil harayo isolated, miski nga ni ang barangay official duman sa area ito, igo pala niya digding harong na araw ka ni digdiya. So, dahil siya masyadong, kumbaga, dahil yung anong lugar na ito, itong harong na ito,
baka dahil pa nakaano sa barangay. Siguro sa tako, tapos ang sabi nga ning may badilda. Ang nasabing lugar ang pigukonsiderar na isolated area, alagad pigihinguhakan Philippine National Police na maimbestigaran asin mabisto ang may kagibukan na sabing krimen. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, 10 gramo nin pinagtutubudan shabu na nagkakantidad 68,000 pesos ang na-recover kan pinagsarong puwersa kan PNP Drug Enforcement Group City Intelligence Unit asin Police Station No. 6 sa suspek na si Johnny Arroyo Irul, residente kang Matiwasay Street, Villa Corazon, Barangay del Rosario, Naga City. Apwera kan illegal na droga, nakarecover pa ang mga otoridad nin digital weighing scale, gunting asin aluminum foil. Nakatalaan sa angatan ng kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 ang nasabing suspect. Sa iba pang police report, 4 na drug personality sa Karamuan, Camarines Sur arestado sa sarong drug den. Detalles ken sa report ni Jerome Breeze. Dakupnak ang mga otoridad ang 4 na individual sa sarong drug den asin pigkukonsiderar man na supplier nin illegal na droga sa mga turista sa Banwanin, Karamuan, Camarines Sur sa panginot kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay Urok-Usok. Ang mga suspect na si Jose Fernan Ortila, 33 anyos, saroga tour operator asin subject kan operasyon, asin naabutan sa nasabing drug den ang mga persona nga si Giselle Angeles, 23 anyos, Cyrus Kim Hernandez, 30 anyos, asin Richard Janela, 47 anyos. Na-recover sa nasabing drug den ang 5 pinasong plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu na may kantidad 102,000 pesos asin iba pang drug paraphernalias. Nasa kusuduyan ng unyan kan mga otoridad ang nasambitan ng mga suspect asin na matubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, anniversary concert and recital ginibukang Sabado kasumpay kan ika-76 founding anniversary kang Naga College Foundation. Aramon taman ang kompletong detalles ken sa report ni Junior Correspondent Jamaica Angeles. Paggirumdum, kaugmahan, asin musika. Yan ang hatod kan NCF Marching Band asin Majorettes sa ginibong anniversary concert and recital ka nakalihis na Sabado sa Robinson's Mall Activity Center. Presente ang nagkapirang pamayo kan NCF, band alumni, mga magurang na nagpahiling suporta para sa saindang mga aki, asin mga paradalan sa nasabing venue. Centuria Overture, Ray Valera's Top Hits, asin Tantalus Qualin Overture. Pirasa na yan sa mga kantang ibinida kan NCF Marching Band. Magigirumduman na daw pangani pandemya, padagosa na ang pagtugtog ninda asin ang gana kan pasambap special prize asin saro sa mga finalists sa Symphonic Band category and Junior Solo na pigganap sa sarong national competition kang Nobyembre ka nakaaging taon. Pigirumduman ni Mr. Vendres Kenosis Hermojeno, NCF Band Conductor ang sa indang mga pinag-agihan bago gibuhon ang concert na ini. So, compared nung previous na concert, mas marami pa yung pandemic restrictions. So, ang nangyari sa amin ay nahirapan kami mag-rehearse. Kahit yung actual performance, mahigpit yung protocol na sinusunod. Ngayon, medyo maluwag na yung restrictions. Nakaka-recruit na kami ng marami. Nung pandemic, halos naputol yung recruitment ng band. So, ngayon, nakaka-produce na tayo ng mga bagong talents. Nagpasalamat man si Robert Dominic Amador na sarong miyembro kan NCF Marching Band sa iyang naging eksperyensya. Maug maliban sa scholarship na natatanggap ni, dakol din kami nadudumanan ng mga iba't ibang lugar, tapos nakakapag-compete din kami, tapos dakol din kami nanodoon ng mga bago, tapos nabibisto mga tao. Saro pa sa highlights kan event na ini ang ginibong recital kan mga young apprentices halit sa grade 7 as in grade 8 kan NCF. Ini si Jamaica Angeles para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak.
Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.